Kawéntenan bencana linuh wiadin tsunami ring Donggala wiadin Palu, Sulawesi Tengah, banget nyungsutin kayun. Bencana punika karasayang olih samian krama, rumasuk krama Hindu ring Sulawesi Tengah. Ring galahé mangkin wénten 300.000 krama Hindu sané wénten ring makudang-kudang wewidangan ring Sulawesi Tengah, nyarengin ngirangin tetegenan krama sané keni bencana irika. Wénten sawatara 5.000 krama Hindu sané wénten ring Kota Palu keni bencana punika. Kalikita wénten sia diri krama Hindu sané padem sangkaning bencana, antuk tigang diri wantah pinaka polisi sané tugas ring pasisi irika, ritatkalaning midabdabin pamargin wanti warsa Kota Palu. Sekretaris PHDI Sulawesi Tengah, I Ketut Suaryasa maosang, korban sané tiosan wantah mawit saking perumahan Balaroa. Ipun ngangkenin kantun nyelehin korban saking krama Hindu. Sané banget keni pawesana wantah krama Hindu sané wénten ring wewidangan Petobo, Sulawesi Tengah. Samian wewidangan irika kalurug antuk lumpur. Suaryasa ngangkenin, sajeroning ngirangin tetegenan krama Hindu ring Sulawesi Tengah, pamekas Kota Palu, panyokong wiadin pangremba saking semeton Bali banget kaaptiang. Suaryasa ngwewehin majeng ring Kota Palu wénten sawatara 5.000 diri krama Hindu, minakadi 500 KK krama Hindu antuk 2.000 diri krama. Tiosan ring punika wénten 1.000 diri sané durung kalikita olih PHDI Sulawesi Tengah. Sisan ipun malih 2.000 diri krama Kota Palu wantah pinaka mahasiswa sané mawit saking makudang-kudang wewidangan ring Kabupaten Sulawesi Tengah. Nasib para mahasiswa punika durung janten kawéntenané. Tim Liputan Bali TV.